pangkat, ubé raya galak keu galak na pangkat. Ha, jadi ureuëng nyan keuh nyang uroe nyoe nyang lôn hindarkan bék sampai keukacauan di Aceh. Ka kacau ipeugöt lé Peuti Malik Muzakir Manaf dan rakan-rakan, ya awak nyan na péng, ubé-bé rasa po péng, icok di Indonesia, dijajah lom teuntra-teuntra di lapangan. Nyan jatah teuntra, jatah rumoh ilakée 1 triliun nyang terakhir, ya. Nyang terakhir watée na Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf duek gubernur. 1 triliun ilakée. Keupeue péng nyan ipeugah? Bak JK nyang mohon-mohon. JK watée lé wakil lôn tuwoe kan. Jadi peugah-peugah nyoe meunyoe hana tajok rumoh keu Tripoli, kamoe peureulée peugöt, peureulée kamoe peugöt ikheun perumahan Tripoli. Seumoga beuna saboh seujarah. Maka dicair péng kon bacut-bacut, 1 triliun laju. Lé nyan meunan cit teuntra-teuntra sagoe dum nyang beuhe-beuhe di wilayah masing-masing. Bék lé dipeugerakkan Aceh Merdeka. Di JK karena demi perdamaian, beurangkadoh ilakée jok péng. Asai bék merdeka, asai bék ka peutheun, awak bék lé peugah-peugah merdeka. Kiban cara, bék peugah-peugah bendera. Nyan ipeugah, maka ijok 1 triliun. Dengan ikoh karena lam pemerintahan jih kan jih ikoh 1,5 persen, maka tinggai péng 860 miliar. Watée keuneuk peucaya ikoh lom, tinggai péng 650 miliar. 650 miliar sampai uroe nyoe hana teutuho ho diperuntukkan. Pangkat ubé raya galak keu galak na pangkat. Ha, jadi ureuëng nyan keuh nyang uroe nyoe nyang lôn hindarkan bék sampai keukacauan di Aceh. Ka kacau ipeugöt lé Peuti Malik Muzakir Manaf dan rakan-rakan, ya awak nyan na péng, ubé-bé rasa po péng, icok di Indonesia, dijajah lom teuntra-teuntra di lapangan. Nyan jatah teuntra, jatah rumoh ilakée 1 triliun nyang terakhir, ya. Nyang terakhir watée na Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf duek gubernur. 1 triliun ilakée. Keupeue péng nyan ipeugah? Bak JK nyang mohon-mohon. JK watée lé wakil lôn tuwoe kan. Jadi peugah-peugah nyoe meunyoe hana tajok rumoh keu Tripoli, kamoe peureulée peugöt, peureulée kamoe peugöt ikheun perumahan Tripoli. Seumoga beuna saboh seujarah. Maka dicair péng kon bacut-bacut, 1 triliun laju. Lé nyan meunan cit teuntra-teuntra sagoe dum nyang beuhe-beuhe di wilayah masing-masing. Bék lé dipeugerakkan Aceh Merdeka. Di JK karena demi perdamaian, beurangkadoh ilakée jok péng. Asai bék merdeka, asai bék ka peutheun, awak bék lé peugah-peugah merdeka. Kiban cara, bék peugah-peugah bendera. Nyan ipeugah, maka ijok 1 triliun. Dengan ikoh karena lam pemerintahan jih kan jih ikoh 1,5 persen, maka tinggai péng 860 miliar. Watée keuneuk peucaya ikoh lom, tinggai péng 650 miliar. 650 miliar sampai uroe nyoe hana teutuho ho diperuntukkan. Nyan na lam debat, kon fitnah. Na lam debat watée calon gubernur berikut jih nyan. Jadi nyan ban jahat awak nyan teungoh dimainkan. Awak nyan watée peugöt penjahatan na péng. Na péng. Na péng. Saboh sisi awak nyan seunang roi. Tapi Peuti Yusra Habib Gurée Rahman, watée geupeugah hana péng, yue mita péng bak rakyat. Ha, bak harap-harap enteuk bertahan, awak nyan meunan maté Malik Mahmud, meugantoe ju PM. Meugantoe PM jadi wali nanggroe lah, mencalonkan diri induk inan. Ha, jadi kira-kira meunan keuh instrumen nyang teungoh dimainkan. Nyoe harus lôn sampaikan, bék pungo ureuëng, bék meucre ureuëng inong lôn. Nyoe nyang tujuan lôn. Tapi meunyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi geupeugah peujuangan, tabi dukungan, rak jameun tabi dukungan nyoe, hana meucre na pangkat dari inan. Tabi dukungan, karena itu dalam posisi rakyat. Kiban cara nyang peujuangan beutôi? Nyan lagée wali peugöt. Sabe lôn ulang, nyan lagée wali peugöt. Toh, kiban nyang wali peugöt? Phon geudeklarasi, geunyatakan sikap bahwa gobnyan saboh perjuangan ingin melanjutkan perjuangan indatu. Nyatakan kamoe bansa Aceh nyang merdeka, ateueh tanoh Iroh hana meusangkot paut ngon huköm laén dan ngon politik bansa laén. Ha, maka geunyatakanlah. Tapi diburu wali. Karena beuhe that wali gak peugöt nanggroe lam nanggroe. Iburu, peuet droe korban watée nyan. Wali lolos lewat Jeunieb. Nyan lheueh rapat terakhir di Lampu Hawi, bak Abu Cik kamoe, bak Teungku Suma Lampu Hawi. Inan rapat terakhir lolos kan keudeh u Jeunieb. Jeunieb, larikan diri lom keudeh u Malaya. Sampai ka troh sidin kan. Sidin hana geupiôh lom cit. Geunyatakan lom, geupeugah komunikasi keudeh keunoe, geunyang tetap berdiri tegak. Ha, jadi di sinan keuh nyang lôn maksud, ketika geutanyoe tapeugah perjuangan, perjuangan nyoe raya that risiko. Risiko idrop nyang ka lam jaroe tu. Risiko itimbak nyan pasti akan terjadi apabila geutanyoe berhadapan dengan kekuatan Indonesia nyan. Berhadapan nyan. Jadi peue nyang ipeubuet uroe nyoe, nyang ka cok beuhe, nyang ka ASF. Maka ASF walaupun geupeugah itu Teungku Hanif, oh, nyang hana peue-peue deh geuwoe, nyoe hana geuwoe masa inoe. Aci woe masa inoe. pasti nyoe akan dipertanyakan. Tapi hanjeuet dia intervensi, jak teugon bansa negara laén tamong Indonesia. Sejauh na ibi jih tamong, tamong ilée, toh keunoe baru interogasi. Meunyoe ék geujaweueb, lolos. Meunyoe han ék geujaweueb, dideportasi. Atau meunyoe geuwoe nyang gak perang hidup, karena nyang ka meulanggar lam huköm gob. Jadi nyoe bukan rupa. Nyoe nyang harôh neupaham. Maka di sinan juga peureulée pertahanan. Peureulée na panglima prang. Geutanyoe bék iadop meunan-meunan jih. Meunan idop, idop na pertahanan kheun. Maka wali geupeugöt lah instrumen prang. Nyan beuneupaham lé ulôn. Jadi, pakon lawah Yusra Habib Gurée Rahman han item peugöt sebagai deklarasi nyan, nyang jeulaih-jeulaih, karena sinan teumpat nanggroe na KBRI cit. Mandum ituri singoh. Oh, Doktor Yusra Habib ya, sudah berani kali kau. Itu. Ya kan? Ya, ya, sudah. Bro, terima kasih. Peue nyang ka jeuet tasaréng lé geutanyoe meunoe kon, nyang bahwa gadoh tarék-tarék péng, online aksi hana. Risiko perjuangan geutanyoe adalah akan diburu. Kiban menurut pandangan droen? Na aksi. Kiban peugah na aksi. Geujak-jak woe Denmark keunan Malaysia keu pakai péng, nyan keu aksi cit. Kiban droen? Nyan aksi peuhabéh péng. Nyoe aksi perjuangan nyang meuuntông perjuangan pun na pelaku. Nyoe keuchik lan nyang peugah bak lôn, geuweuek péng dua ngon peurumoh geupileung. Nyang pat troh seupang, nyan tukang nyang intat meugeujôh lah meuminyeuk udeb 50 ringgit ataupun kongkoh nyang intat nyan pitan. Di keuchik lan tapi péng parkir 100 ringgit bak geupreh-preh ureueng nyang ék kapai. Alah, Teungku Anwar. Ulôn neupeugah hana mampu neubi penjelasan. Neubi penjelasan lé biôh, Teungku Anwar. Biôh, Teungku. Lôn teuka pi biôh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn teupeue bak Payan Adi. Ha, kiban info Payan Adi. Na lôn tanyong bak Abi Peureulak nyan. Payan Adi putra meutheun. Ada perjuangan putra nyang meusangkot, nyang meusangkot hanjeuet geugrak buet. Peue geujeuet geuh nyan péng. Ha, péng untuk daftar nan geupeugah bak lôn. Ha, watèe lôn lôb lam room watèe nyan. Room Abi Peureulak. Ha, péng nyang jeuet keu masalah geupeugah. Untuk tadaftar nan geupeugah bak lôn. Ha, watèe lôn PKB idea geupeugah meunan kan. Ha, keu nyan lagèe hana info, laén hana. Nah. Jeuet tapeugah lagèe Abah Jiki peugah bunoe hana peureugakan sapeue. Watèe wali beureuji peuet dit péng. Watèe Teungku Hasan Muhammad Tiro beureuji peuet dit péng. Lé nyan lawyer, peuet dit lawyer sajan nyan. Nyan keuh nyan keuh, oh, meunan peugah, meunan peugah. Maka jih partai, ho Teungku partai. Padahai peue tameususah payah nyan ASRFF adalah kait sambung registrasi di UMPU. Pakon han tacok lembaga nyan taramé-ramé taduek inan. Lé nyan tapeugöt lom sistem negara. Lagèe lôn peugah, pakon hék that. Tapeugöt kongres laju. Soe nyang layak duek keu wali nanggroe, wali negara. Miseujih Musa Natiro, nyan aneuk biologis. Peuduek laju, mita kursi nyang manyang laju, wit-wit puta-puta ilèe, nyan bèk peugah-peugah peue. Nyang keudua, peugah presiden negara, peue keu Yusra Habib, presiden negara. Ka lheueh lôn peugah bunoe, Gurèe Rahman, peue keu PM. Nyang laén kon na Menhan, na meutroe luwa nanggroe, Arif Fadilah umpama jih. Dan laén na meutroe luwa nanggroe, kon jeuet keu peugöt meunan, jadi peugöt deklarasi bersama. Meunyoe niet geuh beutôi-beutôi ingin melanjutkan perjuangan. Karena lôn peugah meunyoe takheun keu Malik Mahmud peukhianat sigoe, keu awaknyan payah kheun lhèe goe. Karena atra na hai tem cok. Atra nyang ka geupeugah wali, han jeuet diteruskan. Tapi jak peugah droe berjuang-berjuang, sementara hana peubuet sapeue. Hana peubuet sapeue. Maka lôn peugah, nyoe payah kheun lhèe goe, payah kheun peukhianat ureueng lagèe nyan. Lhèe goe. Karena gara-gara awaknyan le that ureueng pungo dum. Le that ureueng pungo. Ipeupungo lé peuté Malik Mahmud sebahagian, ipeupungo lé awak. Jroh syedara nyoe lôn, na lôn deungoe bacut masalah Abi Peureulak. Geujaweueb di Abi Peureulak bèk salah lôn deungoe hana péng, han mampu geupeujak buet. Keu nyang meunan Teungku? Beutôi, beutôi, nyang keu nyan. Ha, bacut lôn tanggapi masalah nyoe. Nyang kapasitas ureueng peugah haba nyan hana leubeh nibak peukheun ukuran keumahiran, ukuran keupandaian, keubolehan beucakap nyan di bawah paras buku. Dari segi peungalaman hana, sikula han, beuet tan. Seumeuntara dijak peugah selevel deungon Teungku Hasan Tiro, kon selevel. Keuneuk jak peugah tandingan Hasan Tiro, seudangkan masa wali hana geupeulaku ata lagèe nyan. Pakon jih carông that jak peulaku? Peue kareuna jih hana meuteumeung langai lé di gampông? Meu'ah Teungku bacut. Jadi hana legalitas peue nyang tapeugah nyan, hana keumampuan peue nyang tapeugah nyan, hanya sekadar basa jungkat. Sementara perjuangan jak peubuet, resiko peue nyang tapeugah nyoe diburu. Tapi pada masa sama, Abi Peulat mangat jeuet kupi, pi keudè Peulat inan. Dua keumboi jeuet kupi. Kiban cara perjuangan sigam kèe, pi jeuet. Jroh terima kasih. Lôn lakèe izin dulu. Jadi, lalu kupeugah tanyoe, lalu kupeugah tanyoe. Jadi, kena lakèe di Baghdad. Droeneuh nyang keu bangka utama ulôn ka lakèe di droeneuh. Ana, ka, droe ka meugantoe lôn, ka meugantoe lôn, droe ka peugah haba keunan kudeungoe, tapi ka beutôi cara droe peugah haba. Lôn meunoe. Mangat taplôh laju masalah Kemal mandum ka. Hoi ka ji. Nah. Kan itu Bapak tadi, no. Apa halo? Kau nyoe, iroh ku meunoe, kalau kupeugah nyan kan, semoga ureueng droeneuh jangan didiskusikan. Hana meudaleh. Lôn, meunyoe droeneuh ka lôn teupeue ka neutu'oh bi penjelasan-penjelasan, lagèe kheun meunyoe keunan nyoe aktual, objektif dan faktual, ya, fakta. Jadi meunyoe aktual lagèe na, ya, meunyoe lagèe nyang berkembang. Jadi nyan nyang peureulèe neujelaskan laju bak ureueng nyoe, semoga bèk le ureueng pungo bansa bak peugah deka-deka, sementara hana meuaturan. Ha, jadi buet tapeubuet sipeue-peue nyang hana meuaturan nyang lagèe nyan. Padahai lôn ulang-ulang, seubeutôi jih ASF nyoe adalah kargo internasional. Kargo internasional. Dan kon ata peureulèe Teungku Fajri nyan, kon peureulèe Teungku Hanif, nyan ata Wali. Meunyoe gobnyan geupeugah ingin sambung perjuangan Wali, pakon han geupakèk instrumen nyan? Pakon han? Kon nyan peurtanyaan jih lagèe Teungku Bio peugah tanyoe, Teungku soe bunoe, nyang ka geutreun nyan kan, peue tapeugah pertandingan deungon ata Wali. Meunan tadi, tapi hana meudaleh, tapeugah pertandingan pun lôn sering peugah. Bacut, bacut. Nyoe kan room tanyoe, room diskusi, nyoe room edukasi dan ya teuh meutuléh room pendidikan. Jadi inoe ureueng tamong keunoe meurunoe. Meurunoe inoe ngui akal sehat kan, berpikiran yang independen dan jujur. Jadi inoe hana peugah boh-boh ye, inoe peugah ata-ata nyang ka na, ata-ata ka berlaku supaya bèk stress ureueng, bèk pungo ureueng, bèk cre ngon peurumoh, bèk maté mata-mata pencarian bak pike-pike keunoe. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Peuseulamat nyoe saboh misi nyoe, peuseulamat donya akhirat. Di donya ipeungeut kan, akhirat pih bèk meucoklo, ya meunan. Maka taawali dengan mukadimah soe-soe nyang ék. Jadi lagèe Cik Ro bang ék geutran nyoe keudeh seubeutôi jih ka keunong warning geuh nyan. Cuma gara-gara geuh nyan mantong teunginggi hana geuteupeue maka tabiarkan mantong. Nyan ban ukuran nyoe. Lanjut ju rakan nyang laén. Oke, nyang keu lôn teruskan bacut treuk Teungku Bio, ya kan, lôn teruskan bacut treuk, meunoe nyang peureulèe lôn bi peuman. Beuneuteupeue sumber masalah lé, baru jeuet tatamong untuk mencoba, nyan baru mencoba, mencoba menyelesaikan masalah. Meunyoe masalah mantong hana tateupeue, kiban cara keuneuk jak tamong untuk tajak selesaikan masalah nyan. Maka ilôn sabe lôn bi edukasi, hai Teungku, na neuteupat masalah Aceh uroe nyoe setelah terjadi Emerald City, ye, bak bandit-bandit, bak Muzakir Manaf, bak Malik Mahmud dan rakan-rakan nyang di Meuforia awaknyan, dipeungeut teuntara-teuntara nyang bahasa lôn. Dipoh karakter bansa, toh bukti Teungku lôn bi. Beudé koh-koh. Teuntara ibubarkan. Nyan secara maruah. Sidroe teuntara Teungku beuneupham lé ureueng droeneuh. Meunyoe hana lé atribut nyan, nyan saban lagèe ureueng agam hana lé ata nyan, hana lé meunalée. Hana lé, ma peuhi man ureueng hana lé ata nyan. Nyan kon ka ipoh maruah keuh, ka ipoh karakter keuh. Nyoe nyang keurjaan nyoe keu peuti si Malik mafia Singapura. Nyang keu Muzakir Manaf awak ba lori Malaya nyan. Ya peugah droe panglima, pai panglima geseh jih. Panglima plueng. Ha? Panglima seumeupoh panglima. Nyang ka jeulaih tu, lôn dong jaweueb. Nyang keudua, lôn peugah, dipoh lom di awaknyan, lôn teupeue ipoh. Kiban? Oke? Nyang dipoh lom secara ekonomi. Nyang teuntara-teuntara ipeugasien lom. Teuntara-teuntara ipeugasien nyan. Padahai Jakarta yub 12 triliun tiep thon. Nyang malah ipeugah lom program di likot anggaran APBA dan APBN. Nyan adalah geukheun péng segar, dana segar keu awaknyan. Jak lakée, jak mohon-mohon u Jakarta, beu diteubiet péng 1 triliun. Keupeue tanyoe? Karena uroe nyan watée na dalam anggaran-anggaran sebelumnya, na nyang hana keubagian ipeugah. Soe ipeugah? Awak Tripoli. Nyan awak didikan wali langsung nyan. Awak Libya meunyoe keunoe nyoe. Awak Libya nyan. Nyan teuntra-teuntra keng mandum juga. Jadi meunyoe hana tajok saboh rumoh nyang ikheun awak nyan di, awak nyan rencana ikheun peugah Krueng Raya. Nyang ipeugah nyan adalah perumahan Tripoli khusus nyan. Sibagoe beuna monumen lagi. Jadi awak nyan ka tajok rumoh nyang meuhasé bacut ka leupie. Hana lé seumike teuhadap Aceh Merdeka. Nyan diprogramkan. Meunan cit keu teuntra-teuntra wilayah nyang kha-kha, nyang mantong peugah-peugah deka-deka, nyang paih tajok rumoh nyang lagak bacut. Maka diteubietlah 1 triliun. Karena ikheun di Indonesia, asai awak kah beu ka peutheun bansa keu teuntra-teuntra, bèk lé nyang peugah-peugah merdeka. Bèk lé nyang lakèe-lakèe merdeka. Nyan mantong, barangkadub jeuet keu lakèe. Meunyoe 1 triliun 10 jok. Cuma awai hai lakèe 1 triliun. Ka ijok 1 triliun. Lam lakèe 10, 10 ijok. Untuk khusus nyan. Oke? Jadi realita jih kemudian, keu awak nyan hana peugah sapeue. Dicok lé awak nyan, nyan geukheun penjajah secara ekonomi. Lé nyan ipeugah lom dijanjikan tanoh sekitar hektar sapo. Nyan seumoga awak nyan beulalèe jak ceumatok-ceumatok roi. Bèk lé ka hék ka teungeut kira, nyang meunan ipeugah. Nyan pun hana ijok. Nyan hanya dikambing hitamkan mantong. Ka dua boh hai. Nyan arti jih dipoh ekonomi. Dipoh mental teuntra-teuntra. Nyoe bukti jih kan. 19 thon hana lé ureueng nyang bergerak. Meusiôn bulèe pengkhianat nyan hana soe peureuet. Nyang ka dua boh. Nyang keulhèe, dipoh lom secara politik. Maka dipeugotlah partai lokal. Partai lokal nyan adalah dipoh ureueng secara politik. Seumoga ureueng-ureueng carông, ureueng-ureueng tokoh-tokoh akademik, ureueng tokoh, ureueng-ureueng nyang beutôi muphom agama, teungku dan seterusnya, nyoe bèk na keuseumpatan untuk jak keunan, karena harus menggunakan partai politik. Jadi meunan dipeugöt partai politik laén, dibi peungaruh nyan pengkhianat, ka hana lé jak dukung partai PA. Padahai awaknyan uroe nyoe nyang ka mengkhianati secara politik. Padahai partai PA nyan tapeugah partai rakyat, partai pejuang, partai darah syuhada. Tapi watèe dipraktek, nyan adalah partai ka saban lagèe perusahaan politik untuk jak berbisnis sinan. Tapi nyang dipulo peue produk jih? Teuntra. Peue lagi pulo bendera, peue lagi pulo wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan nyang sabe-sabe uroe ka jeuet keu produk awaknyan. Asai ka toe pilkada, ka peugah bendera. Asai ka toe pilkada, ka ipeugah ureueng laén pengkhianat. Meunyoe hana taikot awaknyan. Nyang peugah, nyang keuh nyang teujadi uroe nyoe. Maka lhèe boh cara ipoh bansa Aceh uroe nyoe. Secara politik, secara ekonomi, dan secara marwah. Nyan saboh persoalan Teungku beuneuteupeu lé ureueng droeneuh nyang teungoh dimainkan oleh Peti Malik mafia Singapura nyan. Nyang ka saboh. Nyang keudua, awaknyoe nyoe Cina beda negara kheun. Na, kon na istilah Cina saboh geudong. Nyang peureté Doktor Yusra Habib, Musana Tiro, Gurèe Rahman. Nyan awaknyan Cina beda negara. Meunyoe negara nyoe di Aceh cara ipeugöt icok péng dari Indonesia, di awaknyan kiban cara dipeugah haba teuntang peujuangan, sementara hana dijalankan lagèe manifesto wali peugöt, maka peujuangan pun hana bergerak. Jadi akhé jih peue? Rot déh droeneuh isupport peujuangan Aceh Merdeka nyang wali peugöt. Rot dalam disupport, rot luwa pun disupport. Sementara ASF ka keuh hai bergerak sidroe. Ha, dimita cara meunoe hana jalan, mita cara meudeh hana jalan. Peue hana jalan, dipeusaboh hana jalan. Semoga ureueng nyan bergerak bersaban-saban dalam hana jalan. Lé nyan yue peugöt sistem negara di pengasingan pih hana soe peugöt. Nyan janji lé peugöt lé kongres, kongres nyoe sampai keu kongres hana jalan ureueng nyoe. Nyoe beuneuteupeu persoalan. Meunyoe nyoe ka neuteupeue nyoe masalah paleng rayeuk, nyoe tinggai keumbali persoalan nyoe bak bansa Aceh. Teuntèe uroe nyoe bansa Aceh pun hana lé daya. Karena dipeupeucah beulah lé ureueng-ureueng laén. Sama-sama peugah deka, fitnah keunoe, fitnah meudeh. Nyan soe yue, soe bayeue, nyan meunan model-model jih. Jadi maka lôn cok keusimpulan. Nyoe adalah fase nyang sangat terburuk sejak na Aceh. Nyoe keuh fase nyoe. Karena penjajahan, na penjajahan baru, penjajahan lama awaknyan ka iduek manis, maka diserahkan untuk dijajah bansa Aceh oleh penjajah baru. Lagèe nyan mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga nyang lôn peugah nyoe, nyang beutôi jeuet neucok, meunyoe meunurot droe hana beutôi, bèk neucok. Paling han pungo keudroe bak preh-preh deka. Lanjut. Nyan ka beutôi, Pak Presiden, lagèe droeneuh peugah. Nyan ka merdeka Aceh ngon lagèe nyan neupeugah. Ka? Nyan hana reugoe teutuléh nyan bak keureutah nyoe, Aceh merdeka. Nyan ban. Ha, cuma jinoe nyang paih kan, Pak Presiden, kan? Nyang paih kan, lagèe kheun proklamasi, kan, nah? Penjajahan di atas dunia ini harus dihapuskan, tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Nyoe bacut Pak Presiden, nyoe lôn tanyong peutanyaan bak droeneuh kan. Nyan ka lheueh neupeugah droeneuh nyan ka beutôi that ngon peundapat lôn. Kan? Ha, memang kiban cara jinoe untuk tasingkirkan pengkhianat-pengkhianat nyan. Peue nyang tanyoe lakukan jinoe? Ha, peue tapeugah masalah, ha, saboh lembaga pro pembela Aceh meuseumeunan. Ha, lagèe ipeugah inoe Jawa kan, 212 meuseumeunan. Ha, jadi ubena ureueng Aceh mogok ju 3 minggu tamogok inan i Aceh ka han deuek teuh. Deuek teuh 3 minggu tamogok i Aceh, dari timu sampai trok barat, deuek teuh. Sang lôn rasa, sikat 3 minggu han deuek teuh. Beuteupeue bak dunia internasional nyoe ka, nyang peunguasa i Aceh nyoe han, berarti nyoe ka reuloh. Beuteupeue, beuiakui di internasional. Nyang ka iteken-teken nyan berarti kon mandum. Kon bagi rakyat, bagi kepentingan pribadi maséng-maséng. Ha, nyoe nyang peureulèe tapeugah jinoe, ha, Teungku nyang na lam rum nyoe mandum. Kiban cara meuhasé lagèe nyan. Cik Ru, Cik Ru, nyan super elegan. Bunoe keu lôn peugah, hana cara laén. Keumbali Aceh nyoe bak bansa Aceh. Keunan lôn peugah. Nyang meunyoe na neusimak terakhir bunoe. Ya. Nyoe memang fase terburuk. Jeuet han jeuet nyang jeuet peuseulamat bansa Aceh. Nyang cara mogok masa tadi. Treun, kan tapi hana ureueng jak. Kana pakon peugah. Kana hana peurintah nyang hék that. Meuseandai jih peuti Yusra Habib, Gurèe Rahman, Musa Natiro, dipeugöt saboh konferensi kheun. Konferensi untuk menyatakan bahwa uroe nyoe bansa Aceh mogok masa. Mogok masa. Nyan hana lé ureueng nyang jeuet ba fitnah. Nyoe ka lheueh lôn cuba. Uroe nyoe peuet goe malam lôn peugah gerakan revolusi. Peue ikheun? Nyan ata gob yue. Nyan na gob ilikot nyan. Hati-hati beuh. Nyan ikheun ka seungab ayue ureueng hai tem lé ya peugah, peugah kheun ya cok risiko. Karena nyan itanyong lagèe Teungku Amir, Teungku Anwar. Miseue, nyoe miseue lôn peugah. Karena toe ngon Yusra Habib, itelepon laju. Pak Doktor, bukon nyan beutôi nyan Teungku Syeki, oh kon, kon ureueng tanyoe. Beumahan kiban cibeuhe that peugah-peugah deka-deka. Jih hana idrop. Nyan itamoe, oh ka. Leujak baju. Lé nyan na nyang toe Yusra Gurèe Rahman, itelepon lom Gurèe Rahman. Kiban nyan, Pak Teungku Gurèe, Teungku Syeki, kon nyan ata gob yue. Ka abéh teuh. Peue lôn kupeusalah ata ureueng teumé nyang hana. Hana peusalah, memang nyan masalah ka lôn peugah bunoe. Di sinan keuh leutak masalah, karena hai tabeugrak. Meunan Teungku Cik Ro, ketika ingin taseurahkan Aceh nyoe bak bansa Aceh, tapi teutap jih na peumimpin bansa geuh. Yaitu, lagèe wali peugah, hana iplueng ata nyan Teungku, meunyoe nyoe hana soe peugöt, sapeue geurakan hana tajalankan. Nyoe beuneumat kata-kata lôn. Meunyoe nyan hana teupeugöt. Beurangkasoe na nyang panyang janggot, nyang keuneuk peugöt geurakan teutap mudah that tamong fitnah-fitnah nyan teuh. Karena peugöt jih ureueng nyang maén fitnah, Yusra Habib, Gurèe Rahman, Musa Natiro, nyan bak nyan sumber iteumanyong teuh, soe teungku nyan, soe teungku jih. Meunurot ureueng nyang peugah haba ayue, nyoe harôh neupaham. Tapi meunyoe peugöt sistem negara, meunan dipeurintah oleh Musa Natiro, watèe na ureueng teumanyong soe nyang peubuet nyang lam beutôi, beutôi, meutamah ramé aju. Meutamah ramé ureueng. Jadi hana ruweueng lé untuk ureueng nyang ba-ba fitnah. Karena uroe nyoe ureueng di Aceh nyoe pasca MoU nyang paleng subur nyoe fitnah. Saling ba-ba fitnah. Karena memang dibuka ruang untuk ureueng berfitnah-fitnah. Maka na nyang céléng inong dum, na nyang pungo dum, nyang bèk khoh badan dum. Bak ijok-jok pangkat beubé. Lanjut. Meunan Pak Presiden, nyan lagèe droeneuh peugah ngon tatanyong bak ureueng nyoe cit hana nyang meuheu. Nyoe tanyoe ju dong ikeue hanjeuet, droeneuh keutua, gai lôn wakil. Ka jeuet. Enteuk masalah ka maté walau tanyoe ka maté. Hai Teungku Cik Ru, kalau peugah na meujanggot dong ikeue, teutap hai deungoe, meunyoe hana beraturan ni. Nyan neumat kata-kata nyan. Nyoe buktu 19 thon peugah. Lôn ka lôn jak peuet goe lôn jak. Nyan pahai lôn didukung oleh ASF. Didukung, tapi kon secara konstitusi, secara pribadi-pribadi nyang dukung lôn. Pakon ureueng nyan hana didukung secara konstitusi, meunan cit lam tuboh ASF meunan cit, na nyang curiga lôn, na nyang di macam-macam dicuriga. Jadi nyoe keuh nyang peureulèe lôn sampaikan, kecuali Teungku Hanif, Teungku Fajri, Teungku Bukhari, ya kan, nyang dukung-dukung lôn. Tapi secara pribadi-pribadi, hana dukung secara konstitusi. Jadi nyoe nyang lôn peugah Teungku Cik Ru, nyoe maka jih meunyoe nyoe hana neuteupeue masalah.